Tini phaimanjak phaijak Employees Group Civil Society tei Dukmali Party Committee ni wngwi o pandani ojama. Bono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Tei bo phaimanjak phaijak chini Honorable EM, borom gwnang Animesh Debbarma, borom gwnang Suhel Debbarma, tei bo chini MDC kwnwi Honorable Ganesh Debbarma, Honorable Uma Shankar Debbarma, tei bo chini West Zone ni wngwi phaimanjak phaijak chini dakoto, borom gwnang Chairman Ranjit Debbarma. Tei joto phaimanjak phaijak chini Maharaja Bir Bikram birth anniversary ni 113 tomo achaima sal palaima pandao manjak phainai gana gini ni takhuk tei bukhuk sono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharwi kisisa kok sasiwani chini program tongo. Chini Honorable EM ni khuktwi nangmani kok rok norok jotono khna baikha. Chwng ek somoyo omo hai jora thangkha, chini Maharaja no chwng pogwi ma thangkha. Maharaja Bir Bikram wngthung, nini Kirit Bikram wngthung, boni swkang teibo raja tongnai rokno chwng pogwi ma thangkha. Tani hinkhe chini laibuma no swkmanani bagwi kwdwkma bosor romwi prochesta cholwi phaikha. Kaisa kok tongo. Kaisa dophano swkmanani bagwi boroni laibuma, boroni sinimung, boroni tradition no twrwk twrwk swkma kha hinkhe no kaisa dophano swkmawi mano. Chwngno directly akromon khaiwi silai bai kogwi butharnani nangya. Chwng chini kok pogwi thangkha hinkhe, chini sinimung pogwi thangkha hinkhe, chini agini raja maharaja rokno chwng pogwi thangkha hinkhe, chwng automatically chini generation kwmawi thangnai. Hinkhe bono no aswk kwdwkma bosor romwi prochesta cholwi phaikha je chini sinimung, chini past ni history no, chini laibuma no swkmanani bagwi 70 75 bosor jora prochesta cholwi phaikha. Tini hai salo chini bubagra Pradyot Bikram Manikya sok phaikha. Sara Tripura o thansa ni mari bai awareness khaikha. Chini itihas, chini laibuma no kiphilwi tobonani bagwi, tei chini odhikar no hai ni hai, agini hai khe kiphil tobonani bagwi boni prochesta bai chwng tabok aswk jora sok phaikha. Tini oro Dukmali hati o simi ya. Sara Tripura o chini ADC haphang bai Maharaja Bir Bikram achaimani sal officially palainani bagwi instruction rijak. Even tini palainani chengwi tongo. Kunu kunu jaga hinkhe paiwi thangkha. Nirok jotono saimano state government hinkhe holiday rw. Nini Maharaja Bir Bikram birthday no holiday rw. Chwng khe holiday ya. Officially mwswma palainai. Omo hai khe chwng khe instruction rwkha. Hingkhe chini zonal wise, sub zonal wise, thung jaga no Maharaja Bir Bikram birthday palaijagwi tongo. Tani khe chwng sironani nango chini generation kwtal kwtal no chwng Maharaja ni obodan ni kok khwnaroni nango. Boni school kholok langmani, boni town planning, bom hai khai, jodio tini chwng salaimani aswk somoi kwrwi, nirok jotono sanani nangnai, seminar khaiwi, chini Maharaja Bir Bikram ni town planning bom hai tongmani, boni school education ni policy bom hai tongmani, nini university khuloknani boni porikolpona bom hai tongmani, bono chwng sanani nangnai. Nini sara Tripura o boni amolo je bagwi school khulok kha, Delhi, nini Mumbai, Kolkata, omo hai jaga o phano geographical nini location no naikha khe average bo jaga bangkuk hisab khai naikha khe Maharaja Bir Bikram amolo bangkuk. Chini hai chikon tei haste o nini je hare school khulok kha. Tabuk norok sai mano, Bojong school, Omokanto, nini Tulsibati, chini Udaipur o Kirit Bikram, nini Udaipur Girls Hostel, Hariananda, omo hai khe Dharmanagar, nini omo BBI, yang thangwi bo RKI, omo hai rok khe kwbangma je school khulokmani. Aphuruni jugo je hare school khulokjakmani, nirok naiwi naidi, Bharat borsoni kuno jagao omo hai khe school khulokjakya. Hingkhe chwng chini borok, chini Tiprasa no sikito khlainani bagwi Maharaja Bir Bikram boni kom boyoso thwi, thang phano onek kisu khailai maha. Swami Vivekananda kaisa samani tongkhu. Nini sinimungno, nini samungno bui bai nukjaknani bagwi ayu kolok tongnani nangya phu. Tini chini Maharaja Bir Bikram phunugwi kwlangkha. 39 years o si bo bwswk samung khai thangkha. Chwng 100 bosor kwthang tongpha si boni o 39 year o boni umor o je samung tang thangmani no chwng tang bai maya. Nini boni amolo airport charta tongo, tabo kaisa. Nwng 75 bosor pore si kaisa sing paisio. Hingke chwng bo jaga kiphilwi thangphikha. Chini sinimung to jemon kwmai thangkha, tabok chwng revive phikha chini Maharaja, Bubagra chini Pradyut Bikram Manikyani twidulma bai. Chwng tini haini hai, agini hai jagao kiphilnani yapri sewi tongo. Nirok chwngno loge rwdi, Bubagrano loge rwdi, chini Greater Tipraland ni movement o nirok jotono khoroksa khoroksa chubanani nangnai. Tani khe Greater Tipraland chwng maya wngkha hwnkhe chini sinimung to kwmanai no kwmanai, chini dopha bo kwmanai. Ani bagwi Bubagra kaisa ni lama, jeba chini Maharaja Bir Bikram samung khai kwlangma hai, chini Bubagra Pradyut Bikram bo tabok samung khaiwi tongo. Tini goli goli chini Maharaja Bir Bikram ni obodan no tabok sinani nai tongo. Chwng chini sak sak no chwng sini kha hinkhe, chini odhikar no si kha hinkhe, chwng aphuru no kwplai ni lama o yapri senani nai tongo. Ek somoi omo hai thang history ma pori o. Tini hinkhe chini Maharaja Bir Bikram ni sombonde ba chini Tripura o kwbangma chini jati nayok rok kwbangma tongo. Chwng no ma poriya, si sini liya. Omono bo twlwk twlwk chwng yapri sewi tongo tabok. Chini Bubagra saktharwi tongo. Chini education policy bo, chini curriculum bo chwng change ma khlainai. Bhobishoto chwng phainai salo chini power phaikha hwnkhe chwng Greater Tipraland mankha hwnkhe omono chwng teibo chini history no chwng jate chwrai phaksini siniwi phainai ja omo hai prochesta chwng manana. Hingke ang kok kwbang saya, nirokno haini hai hambai. Tini oro onusthan khaimani bagwi tei chwngno felicitation khaisukmani bagwi belai khe hambai. Phainai salo chini Honorable EM sakha, chwng omo statue no teibo naithothok khlaiwi chwng khailainani chesta nalainai. Tani hingke omo chini sinimungno chwng baksa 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 borok rok wngba bo siniya omo hai rok. Chwng mangthono chwng mane kosol khaiya hinkhe insult khaio. Chwng borok rok phano bui insult khaio. Hani bagwi jate bui bui insult khaimaya ja. Chini tradition, chini culture, chini sinimungno chwng rokha khainani bagwi jotono yapri baksa khlaiwi bwskango samung tanglaini nangnai. Jotono hambai, khulumbai.